Ole ole tun lai chu internet a Selena in thom aron nei le hak mai in ngai thetiang o ing thom nge ani che NBA final sang ni somni paruk game li na zoni sang ni somni paruk New York Knicks le San Antonio Spurs anin kela Madison Square Garden a ani score Knicks zapasari Spurs zaparuk in Knicks an chaka aro puina Knicks in points somni pakwa an phurnu an comeback NBA finals an sina comeback lian ber ani Knicks ta na special na kum somni pasari nuwa MSG a NBA finals an khelle masak ber ania kum sang kha ko sum ko pakwa nuwa an lu le lo kum som nga chuang champion to lawan nia chu wangin finals game kha chak rengot po New Year ko puitan chuan lom na tham matinga game li comeback ro pui tak ne an sak phei kha chu champion ang mai New Year ka ri lui mai ani Miller kalte Taylor Swift le hemu naute Stevie Nicks Nickelback le Nicole Kidman koran ha Mariska Hargitay Ben Stiller Kylie Jenner Timothy Chalamet Adam Sandler Spike Lee Scooter Braun tilem highly rated market po an kalani MTV and an Instagram page at thalak patni aposa thalak pakana Mariska aming thalak panina Taylor Mariska hem how an loma an zuang chupos noya chia chuan ani tun lai borok len ron chuana cholo in chan tak ni chu tu dang ni lawin Selena Gomez bok ani lol tinaron comment a heu mai le chu mai baga Selena Instagram story chuan boina ati zwalta zuni somzan game zo no loka Selena in a story ati hiana ronda game kha kaza hle mai a represent tu te kalompuye comeback ro puilu tuk maset tun maya fans ni thar thut te hi an nui zat khak lol ati Mase delete leng hal me in screenshot an lo lam mana adar hal vek Selena in lol comment le fanstar story avangin ex TikTok Reddit an bayna solutuka Super Bowl sang ni somni palia comment hui thangin an hai chuak an punate athik Taylor Swift in hun nuam amanga Selena alom lo emo antia aril ruwa chia ti comment atam mai chaklawa thinrem Spurs fans ania Spurs an chaklo avangin a thinrem emo anti chaklaw azana thupzo lo ti te om Taylor ka Taylor ti elna emonti Taylor at elem ni ti zona tam milar tak to lawanti atla to mitla turina swal swale angai ti inan bay Taylor in a somlo Taylor in a som velo awangin a thinrim ti inan pu Chansin Bulian Yard Barkara Selena Gomez alom lo le sport kida a Taylor Swift fans den Selena ti elna an chang le ti thu achuak bok Bawruak anasat awangin zuni som pakata Selena in story aron in sawifiah ta in sawifiah ngai rangin hon amang mai ani hi kan henu hi zong comment kha thalak pakhat na wang ani ati panina chon ka thian te nen kan in beta ka chaklawa ko opponent te ka thian te ka fiam mai ati lol kha Mariska ming phok thalak pakhat na kha nui zat wang ania Spurs fans ania a thian te Texas me next fans au nen an beta a chaklawa a thian te ka fiam mai ati Fanstar po at te Texas me tuna next fanstar nita hawa soina ni Taylor Swift ka na ni lawati at san bulber chu Selena hi San Antonio Spurs fans ania Texas me ania kumtam tak Spurs a support to Taylor kumtam tak New Year ka cheng to next fans anisa chu wangin fans den Selena hi Spurs fans ania Taylor hi next fans ani chu wangin a elo tin an ngai masian pani kum somni don chian ania in huat na omlo tuna zuni som pani sangli somni paru khengin next few one in man roi meka champion an lo omlo Selena lol comment le student fan story tikha atak tak ania me in an hai chuak vet online an beina sa hle ma se Selena Sophia dan chuan Taylor kana anilawa achian tebet na ka fiam mai ati next dan chuan kum som pasari nuwa finals game an sak le na point somni pakwa comeback na nen na an chakha ro pui ma commentary te po kha boina lian takka achang ta Selena hi drama queen ti te pon ang soi ve na samai tun la ju online a deu so a lo na sakho mai kan la se te hian ngoi mai ve thin se comment kher lo thin se mo boy lo na tu la hian ainin bar lot le thin boy hi no ma ti emoniti tur hian nia tun hai chaw ami je chu ka kompe lo chi takane Taylor Swift in midanga kom hian a thik dewe moniti tur hian om thin le ngalamo inen fiangai khop mai lal sei hi ole kan sei pop ta sa Taylor Swift blank space a pho dan kha ingai thavele tiang o helai inrin lo lam dai ani mai thene a pho chan he ke po karin lo lam dai ani
Taylor Swift in November sang hi som palia blank space aron ti chu khan mitam takin pop lamoi le rilwa cham reng thei mai ani anringa music video ro pui tak le chorus thei hil thei lo pena chuan celebrity social na chan le na finger pol aloin phum reng chulo ni in hela hi album 1989 atanga single ati chu ania chu album chu country music atanga mainstream pop music apen lu tak tak na ani chuti lai chuan Taylor hi khovela celebrity soilo ber pol ani to a hlawa ringot nilovin taploi ten ami pakop thin te an soireng wang poin alar hle ani kumtam tak chung chu magazine te gossip website te social media mang tu te khan Taylor lem an lo siama an suang tuana chuan Taylor hi mi pa ngai zong reng thin in ngai zong reng le abial pahlui te chanchin la a phwa reng thin anga an chua adik emo diklo emo chutiang nge dan chuan ama azui zela interview mangai soifia ai chuan Taylor chuan thildang in a fingzok dai in atita choisil na chu hla chan tir ta dai mai ani Taylor chuan blank space mai chia kha Taylor Swift tak ani lo ti a soifia to chuai chuan media ten Taylor lem an lo suang tu a chop an lo puitlin luina mai chia lem ani zo chu mai chia chu mel tha a mi hip na anga a hausa a anuna nuam em a thuruk anga a anun drama ina khata in ngei zona phi chenga mi anin mangai tir ma em a athik thu a che em bok la chu mai chelem in akhirna atangina phwa ani ta satu hian na mangai thar tu chu khovela alom luta purna in mangai na le thil ton thar tam takatiama Marcian in kar chu boina ina top don ti asia tir tel bok chu wangin la thu hi in mangai na thu le vauna ko kop ani la afina lai ber chu ati rangai thak chuan Taylor hian ati tak emo mitam takin anti Marcian nuwa mi puina lem an siam sak chu anui zati an the chuak ta ani aming blank space omzia chu blank space ti thomal omzia chu diary notebook emo li samun all akok la mai chia chuan a mangai thar tur ming ziana tur blank space kan nei ati alan dan chuan in mangai na thumoi taka anga masia chungril taka chuan nui zatna atel a mai chelem chu hetiang hian a soiti na ani local la kami pakop to te li sei taka hian tel vero anuam don lutuk masia top chu thawak lawang aming hian la afiam thu tho dan le ama ain she chiang taka dan aphok chuak chiang le music video hi Taylor career video lang sa ber pol anita in lian le ro pui tak chunga chan ania thon thu chu fairy tale ang mai na in tran Taylor lem chang chuan mi pa mel thatak atonga an pani chuan sakoran chuang duna huan moi taka tian leng duna moi takin an lam duna zanria tui takte ei dunin nunnuam tak an manga engkim a fil 5 vek angin alang chuta abial pa chuan a kalsan mayang ti ring tran ta a che dan ana sotu tula ani chuan lemziak te ti chia abial pa thomno a zei cheveka thil avom chia in chunga a koya a ta emoti mai turina che video hen social tu ten Taylor an puna zong kha atilang veka chung puna te chu phaboi lovin a thei ang perin atilang zok ani fans le critics tam takin video hian faka achan chu Taylor hian ama le ama anui zat thei ti alantir wang ani anti engwangin nge hla alarpui blank space alarpui chan hi engemaw zata oma ngai thak an nuama a khora sisia ta ola voi khat ngai thak po in me in an sa zui ngal mai thin a melody he sia drink thei tura siamania masia changkang tho boxi a fing hle ani popla tamzok hi angil neya blank space hi chuan kong ni in na athok thei ngai thasat lia tan chuan in mangai na hla ani mai ngun taka ngai thatan chuan soisil na nui zatna ani tian she thung chumi awang chuan radio hit pa ngai a in a fing zok hle in alang soisil na awang anat ai chuan Taylor chuan in ti limna a chantir dai chutiang in rin tok na chumi tam takin an ngai sang in ro pui tak sin drama tak le film ang mai moi ani awangin music video chu theihil ahara fasten a chip chiar engkim munan an en non thluk la hi Taylor career hit ber polanita a hlotlina train khate billboard hot 100 ta number 1 akaya sangni somchung a pop hlapoi mo ber polanita khovel puma radio station a ari chuaka stream le view tluk le dingon a hlo critics ten an fak hlo ani ber 1989 album kha ahun laya album lotling berpol ani theina na pui a lotlin nalin awangin Taylor chuan billboard chart number 1 na ama ainin thaka single masa shake it off kha number 1 ania
blank space in aron lua lan le ta ani hei hi artist tem te chuin an ti hlotling thei ani critics te soidam tam takin tailor hlopo thiam zia an faka achan sungei dan sual chu arta achan tir thiam wangani anti critics ten blank space a finga athuak amanga ama anin hre chianga a hriam sak mai Tapo thiam takani anti bok athen phai chuan kumsom chunga pop hla thaber pol ani hial anti achu atanga kumsom chiong aliam nuwa po hian blank space e Taylor Swift hla ber pol alani renga a career anin her dang lam na lai ako ka blank space ma ka chuan mitam takin country pop singer in chenna la sathiama an ngai ber blank space no chuan mi pui social na chu thon thu fing taka chan tir thei pop superstar ra an pum ta panstam tak tan chuan hla hian Taylor thiam na ber atilanga govelin a chan sin an phosak hian ama chuan chu hla a chan tira achang phai chuan chu hla chu social na ai point alian zok hial thin